Hadi ormana girelim. Evet, hadi gidelim. Bak, etraf ne kadar güzel. Vay, çok güzel. Deniz, yukarı bak. Ağaçta ne görüyorsun? Kırmızı toplar. Onlar elmalar kırmızıdır. Tatlı ve çok sağlıklıdır. Peki ya bunlar? Sarı. Evet, onlar armut. Armutlar sarıdır ve çok lezzetlidir. Bak Deniz, küçük kırmızı meyveler. Kiraz. Harika öğrendin Deniz. O gün Deniz meyveleri ve renklerini öğrenmişti ve Bilgin çok mutluydu.